Oriental Boxing Club kontinua fó treinu ba boksista sira atu hasa'e kualidade boksista hodi kompete iha kualkér kompetisaun. Tuir observasaun jornalista STL iha fatin treinamentu boxing iha suku Grisenfor haree katak, treinadór Oriental Boxing Club, Sebastião da Silva, nafatin kapasita foin-sa'e sira liuhusi treinamentu ba foin-sa'e sira ne'ebé maka iha talentu hakarak sai boksista. Tuir treinadór Oriental Boxing Club hateten, iha Oriental Boxing Club iha treinadór na'in-rua no asistente treinadór na'in-ida maka sempre fó treinamentu ba boksista sira. No boksista ne'ebé maka mai halo treinamentu iha OBC hamutuk 40, ho idade komesa husi tinan 14. No kada loron-loron halo treinamentu komesa husi oras tuku hat liu minuto tolun lorokraik to'o tuku 6. Hateten nia ba jornalista STL iha fatin treinamentu Oriental Boxing Club iha suku Grisenfor, Tersa ne'e. Iha ne'e totál agora daudaun ne'e boksista ne'e bele to'o iha 40. Hanesan ne'e. Iha ne'e ita mós labele sees tanba agora daudaun ne'e ita mós tenke akompaña globalizasaun tuir mundu nian. Agora iha hanesan AIBA no mós World Boxing Internasionál ne'e hatete katak labarik ne'ebé mak agora hakarak bele idade treinu boxing ne'e, hahú husi 14, 15 anos sira bele hahú treinu ona. Sira-nia idade to'o ba iha 16 sira bele joga ona, 17 sira bele joga, 18 ne'e sira bele tama ba iha ema bolu elite men, bele ba iha senior ona. Oráriu ba treinu ne'e hahú husi loroloron, mas hahú husi 4:30 komesa treinu ona. Ne'e lokraik, lokraik. Kuandu iha tan fali eventu besik ona, ita tama falta fulan ida ba eventu, ita treinu dadeer lokraik. Ida-ne'e dadeer-saan ami treinu tuku 6, hotu iha tuku 7 ho balu. Lokraik ami treinu iha tuku 4 ho balu, hotu iha tuku 6. Iha ne'e hanesan ohin ha'u temi ona, treinadór ne'e iha na'in-tolu. Ida foin daudaun, ha'u-nia kolega rasik duni Nelson Vitor Talesi, hetan asidente iha Elemloi, foin mak fila tiha ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. No mós agora daudaun, ha'u mak hanesan sai treinadór. Iha ne'e, no mós ha'u-nia asistente ida fali agora naran Apaso. Ida-ne'e mak agora akompaña ha'u treinu iha Oriental Boxing ne'e duni. Leo Gonçalves, STL News.